الحمد لله الحمد لله الفتاح العليم الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الحكيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الكريم المنزل عليه وإنك لعلى خلق عظيم، وعلى آله وأصحابه أتوا ربهم بقلب سليم. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله رب العالمين، واعبدوا الله مخلصين له الدين، واعبدوا الله حتى يأتيكم اليقين. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita bergotong royong bekerja sama untuk mewujudkan ketakwaan tersebut pada diri kita, pada keluarga kita, dan pada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala tidak hanya memerintahkan kepada kita untuk mengamalkan agama, tetapi Allah Subhanahu wa taala juga memerintahkan kepada kita agar kita ini bekerja sama, bergotong royong untuk mewujudkan agama. Karena inilah ciri khas orang-orang yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu hari-hari fikirnya adalah untuk bekerja sama, bergotong royong bahu-membahu agar terwujudnya suasana agama. Sebaliknya, orang-orang yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang hari-hari fikirnya untuk menyusahkan orang-orang yang mengamalkan agama, menyusahkan orang-orang yang melaksanakan agama, dan merusak suasana agama. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk bekerja sama, bergotong royong dalam mengamalkan agama. Karena Allah Subhanahu wa taala berjanji dengan adanya kerjasama, dengan adanya gotong royong, maka Allah Subhanahu wa taala akan menolong umat ini, akan turunkan pertolongan kepada umat ini, sebagaimana yang telah disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadullah ma'al jamaah, pertolongan Allah bersama dengan jamaah. Apakah jamaah itu? Jamaah yang mulia. Jamaah adalah orang-orang yang mempunyai pemikiran yang sama, tujuan yang sama, yaitu sama-sama bekerja sama untuk mewujudkan agama dalam diri mereka, dalam lingkungan mereka, keluarga mereka, dan umat Islam seluruh alam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hari ini orang-orang kafir, orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, orang-orang yang benci kepada agama Allah Subhanahu wa taala, siang dan malam mereka di mana-mana ingin merusak umat ini, ingin menghancurkan umat Islam dari timur sampai barat, dari kanan ke kiri. Siang dan malam mereka bekerja sama untuk menghancurkan umat ini, untuk merusak umat Islam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidakkah cukup bagi kita sebagai pelajaran di negara kita, di Indonesia ini, hari demi hari jumlah umat Islam semakin berkurang, tetapi sungguh anehnya masih ada sebagian umat Islam yang sibuk memikirkan diri mereka sendiri, yang sibuk mengurusi kepentingan pribadi mereka sendiri. Bahkan mereka juga berusaha menghalang-halangi, merintangi orang-orang yang berbuat kebaikan.
dan tidak sedikit mereka menyulut api pertikaian dan permusuhan. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, inilah perkara-perkara yang menjadi senang orang-orang yang ahli-ahli batil, menjadi senang musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala ketika melihat umat Islam meninggalkan agamanya, dan menjadi sedih hati orang-orang yang cinta kepada umat ini. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, kenapa Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan Jumatan dan kenapa disyariatkannya jamaah? Di antara maksudnya adalah agar umat Islam ini saling rukun bekerja sama untuk menghidupkan suasana agama. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, seberapa banyak pun amal seseorang, seberapa tinggi pun amal seseorang, bila hari-harinya, hidupnya ingin memecah belah umat Islam, maka dia akan diharamkan masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam suatu riwayat hadis disebutkan bahwa nanti di akhirat akan ada orang-orang yang dimasukkan ke dalam neraka jahanam yang paling bawah. Padahal dahulu mereka beramal ketika di dunia, mereka mengamalkan agama ketika di dunia. Maka mereka pun bertanya, wahai Allah, kenapa kami dimasukkan ke dalam neraka yang paling bawah, sedangkan kami tidak pernah melakukan keburukan? Maka malaikat pun menjawab, karena dahulu kamu di dunia pernah mengucapkan satu buah kalimat yang dengan sebab satu kalimat tersebut berpecahlah beribu-ribu umat Islam. Sebaliknya, ada satu orang hamba Allah yang begitu lemah amalnya, begitu lemah ibadahnya, begitu sedikit ibadahnya, tetapi dimasukkan Allah Subhanahu wa taala ke dalam surga yang sangat tinggi. Maka dia pun bertanya, wahai Allah, kenapa aku dimasukkan ke dalam surga sementara aku belum buat apa-apa ketika di dunia? Maka malaikat pun menjawab, karena engkau telah mengucapkan satu buah kalimat ketika di dunia, yang mana dengan satu kalimat tersebut bersatulah umat Islam. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, bersatu bukan bermakna harus sama semua, tidak. Bersatu adalah agar kita ini saling menghargai setiap perbedaan yang ada. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bekerja sama, bergotong royong untuk menghidupkan suasana agama, bekerja sama bahu-membahu agar wujudnya suasana agama di kampung kita, di negeri kita ini. Karena orang-orang ahli batil siang dan malam seluruh dunia mereka bekerja sama untuk merusak kita umat Islam, merusak generasi muda kita, merusak anak-anak kita, dan merusak bangsa kita. Hadirin yang Allah Subhanahu wa taala, sudah waktunya bagi kita untuk bahu-membahu, bangkit kita agar kita bekerja sama menghidupkan agama ini, kembali memakmurkan masjid-masjidnya Allah, kembali meramaikan majelis-majelis ta'lim, kembali mengikuti pengajian-pengajian, mendengar-dengar nasihat para alim ulama, sehingga hati kita ini pun bersih, sehingga kita selamat dalam mengamalkan agama, sehingga kita pun bisa masuk surga, ke dalam dimasukkan Allah Subhanahu wa taala ke dalam surga secara berbondong-bondong. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Mereka yang orang-orang takwa akan dimasukkan Allah Subhanahu wa taala ke dalam surga secara berombong-rombongan. Jarallahu wa iyyakum minal faizin al aminin wa dakhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al mu'minin al muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم ثم عذاب وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم ثم لا تنصرون واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم فقال قولا كريما إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد ورضي الله عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.